Panchayat vote no kitingwi nomination bwlai joma rinani paithakni salo political no twiwi tongphla laijak Udaipur bwkhaste Tepania block amchaio. Saimankha, khungsa bus malkhung bai khwlaiwi Congress bodol no support khwlainai rok borokni batanai rok no twiwi nomination bwlai joma rinani bagwi Tepania block o thangwi tongmani. A bus malkhung bisingo tongmani Congress ni MLA Sudip Rai Barman bo. Koksilsama wngkha bus malkhungni simi batainai rokno twiwi Congress ni samung khwlainai tei naikolnai rok bus ni simi nokhar kheno samung hamya khwlainai rok borokno it bai khatharmani nukjakha hwnwi. It khatharmani o Congress ni MLA Sudip Rai Barman ni yakungo phaiwi nangphaikha. O patimungo Congress ni samung khwlainai rokbo sago dukho mankha. Sago dukho mankha kwbangmano naimathang bodol rokbo abo hai patimungno twiwi naislemung phunukha Congress ni MLA Sudip Rai Barman. Anticipate করছিলাম, এত মব ওখানে, তো গাড়িগুলো নিয়ে যাইনি। গাড়িটা ডিস্ট্রিক্ট হাসপাতালের মোড়ে আরও অনেকটা আগে আমরা নেমে আমরা হেঁটে যাচ্ছিলাম। খানিকটা যাওয়ার পরে হঠাৎ করে এই তেপানিয়া টার্নিংটার মধ্যে থেকে কয়েকশো বিজিবির গুন্ডা পান্ডারা ইট, পাটকেল, লাঠিসোঁটা, বোতল, কোল্ড ড্রিঙ্কসের বোতল থেকে শুরু করে যা পেয়েছে সামনে তা দিয়ে আমাদেরকে ঢিল ছুটতে শুরু করেছে। এতে আমাদের বেশ কয়েকজন প্রার্থীর মাথা ফেটেছে, হাত ভেঙেছে, পুলিশের কয়েকজন ইনজিওর্ড। আমার বড় একটা পাটকেল এসে আমার পায়ে পড়ে, না মাথাটা বাঁচানোর কোনো মতো টাক করছিলাম। Tei khaksa phaisingo khe Congress bodolni koksil samung jotono chaya hwnwi sakha BJP ni adongrok. Khoroksa BJP ni samung khwlainai rok phano o patimung bai gwdaljak kwrwi hwnwi sakha. O patimungno kitingwi Udaipurni Tepania block chomini amchaio hai hulai wngmani koktwma manwi patimung thaio phaiwi sokphaikha RK thanani kwbangmano police tei TSR sengkrakrok. Bureau Report, Kokkhorang.